Ajmo, brat, ajde! Ajmo svi u kolo! Ajde, opa! Hoćemo li? Marina je original Delešanić. A ja sam Tuzlak. Ja sam roden Tuzlak. Prvo dobro ni dojedovte od Skopje golema čest je koga ke ni dojede bilo koji od Makedonija. Nije se obiduvame se koji pad da prečekаме, dočekаме колку што можеме, како можеме некоја врска да направиме, така да не израдувавте кога ни кажа дека ќе дојдете преку Драв театар. Ова не е прв пат да доаѓаат македонци, ние се трудиме така и утре ќе ги повикаме нашите членови, значи јас сум председател на собрание на Сдруженијето Илинден, тука од Тузла, македонците. И еве, постоиме веќе 3 години, се обидуваме малце да направиме некоја и комуникација со Македонија, со сите што доаѓаат од Македонија, што имаат врски со Македонија, да направиме врска, да се поврземе, имаме комуникација со Министерството за надворешни работи, со Министерство за диаспора, Агенција за иселеништво, и ние доаѓаме кога можеме. Сега оваа ситуација малце нели е комплицирана и за вас, така да сакам да го пофалам и вашиот голем труд и напор и жртва што направивте и што дојдовте, како во стари времења голема битка извојувавте и дојдовте. Добро ни дојдовте, браво, секоја чест и очекувам да видам како ќе изгледа тоа утре. Ќе имате македонска публика тука во Тузла. Убаво, се радувам. Приеска за активностите на Сдруженијето Илинден во Тузла, се дека редовно правиме билтин на наши активности, до сега 3 броја издадовме. Четвртиот број е во изработка, те би требало до крајот на годината да излезе. Исто така имаме своја веб страница ilindentuzla.com, која е активна и која ги содржи сите наши активности до сега што ги имаме направено. И едната и друга активност се поддржани до сега од Министерство за човечки права на Босна и Херцеговина. Министерство за надворешни работи на Македонија ни одобри средства за покренување на оваа веб страна и градот Тузла доста, како да кажам, овие 4 години секоја година стои за наши активности, така да сме партнери константно. Исто така минатата година кантонот со собствено Министерство за култура не поддржа и нашите активности, така да, како да кажам, соработуваме со сите нивоа на власта кои ги има многу во Босна и Херцеговина и Македонија кога успева не поддржува, така да може и да се видат тие наши активности на веб страната и да се читаат во билтенот. Ej, morimo me da sreća Stambola Ej, morimo me kako da rečam Sa Soluna da ajče veslaše oklisko to jezero rivari stari drugari stari drugari Korevajte kajte to Kajte dragovi Tražte rasti od mora Na kajče veslaše Oklisko to jezero I kosti pesma teše Bilja na platno beleše Meni su baš preduge Često mi se zaplače Ako mi nedostaješ Samo ruku da mi daš Ako mi nedostaješ Da li znaš Ako Ilija
jedan od tih pare bit će i Mađarska jedna. Peva. Nisam te se naljubio, kako brzo sve je prošlo, ja sam tebe izgubio. Sve ušte ko znam, grešam neka izora. Za tebe pejam i tola, moj roden kraj, ja se sakam, za tebe pejam. Bravo. I drugari, pesna zapejte, mene spomnete. A me ljubiš, nemoj, molim te, zato nemoj da me voliš, zaboravi se. Nemoj njima da me ljubiš, nemoj, molim te. Ko pije voda na Vardaru, Pored soko pije voda na Vardaru. Ja ne lebelo grlo. Ja ne lebelo jane. Moj sokole ti junacko pile. Ja ne lebelo grlo. Ja ne lebelo a sada dio i kodagane opa Ne mogu da verujem, Marš u pečku. čekaj Sad ti imaš ti sad ti. ti ne pričaj o njoj u ovom životu sad nema više nje predaj se srce izgubili smo sve predaj se srce izgubili smo sve predaj se srce izgubili smo sve. malo tiše sad. Malo tiše. Ovo se plaća. Ovo se plaća. Ova za mojata Makedonka. Tako je. Da. I strušiše se, lepi snori moji, jer glavu tvoju venaca pokriva. Kraj oltara, pored tebe, drugi stoji. Prosta ti bila moja ljubav živa. Čestitak ti i ti reče hvala. Al da li znadeš da si u tom času
granitna zgrada mojih ideala srušena, smrvi i u peporasu. Ja neću kleti ni tebe, ni njega, ni gorku sudbu što sam tebe sreo. Ja neću kleti čak ni samog sebe, jer ja bih time svoju ljubav kleo. A našto kleti? Našto ružne reći? O sreći svojoj čovjek vas da sniva. Bol, ja i patnju, smrt jedinu leči. Prosta ti bila, moja ljubav živa. O Bože, usliši molbu me duše javne i svu patnju što si pisao njoj o ženi, nek pripadne onaj deo što je pisan meni. I kad dođe ono doba, kad će zemlja telo da mi skriva, i opet čuće sa na moga groba, prosta ti bila, moja ljubav živa. Može nešto malo. Može, ajde, na Bembašu da se ovdje otvori. Kontra. A, kontra. S naše strane. Ajde. Onda ću i ja da upadnem. Kad pičik otvori, je Boga mi dina, polomiću direk i barlame tvrde. A neka se name svi alini srde, jer zbog tebe beli ja umrijeh nina. Jesi ljuta name što po hertu dana u mehani sjedim, s bekrijama starim. Ništa drugo marino razbijam verle uz prizvuke tanki tersijana. Ako ne bi pio, ko se jednom svrne u tvoj sokak, da ti vidi oči crne. I kad je vala, bekrija bi bio. I nikad se domu avertio ne bi.
bila draga, za drugog se udala. Lijepu staru. Oju staru, oju nu, sina majka i mala, čuvaja, Gledala, čuvala, gledala, sve na majke, sve sina, majka davala. ajde, Debre, cigani, svirajte mi, koju gazda, moju pesmu da mi svirate. Moja je pesma golema, kako je majka sina imala, čuvala, gledala, sve što sin poiskaja, sve majka davala. Sin porasnaja, došla snaga, mladost, devojke, koju devojku ne je pogledaja, njojne kose ne je zamrsija i usta celivaja. Nijedna mu ne odreče, nijedna ga ne prevari, a on sve gi varaja, sve gi lagaja i bolan bija. Bolan što se rodija. Ete o taj jad, dert, prokletija li je neka, eve me pomejane ide, dert da zaboravim, san da me uvati, a san me ne vaća. Idem ti ja tako s mojega dorču, ide dorča moj nogu pred nogu. Berdanka mi u krilo, a od tu preko reku, kude mlade žene i devojke oko ševrdan kolo igrav, čuje se pesma. Pa taj pesma ide sa smesečinu se lepi i na mene na grudi mi pada. Ete, to je da mi poješ preko šta. Da mi poješ za moju mladost, što mi je takoj uništoti ide. Idi bre, vikaj gu, moli gu, da mi se još jedan put vrne. Da go osjetim, pomirišem. Eve bre, ostale. Sa sotvoreni oči u grob ću da legnem bre. Još se ne namilova. Još se ne naceliva. Za lepotinju i ljubavinju još mi srce gine i vede. Poj koštano, da znaje, morimo me, da znaješ kolika Fati gu pesmu. Belo, leče, ma fati gitara taj. Mogu ja i mogu recitaciju. Ajde probaj s Jer recitacijom može pa ću dva kaj akorda otvori mi belo lenča. Ajde, šta? Ipak bolje monolog. Ajde. Ali ja recitaciju. Ja mislim da je bolje monolog. Ali dobro, recitaciju. Ali najbolje da sjedneš. Ili monolog. Jel stojim da sedim? Ne, sjedi. Sjedi i... Predstavnik Skupštine Bosne i Hercegovine Straško Milošević. Ne me žali, ne me kolni, ne mi niži ni za kletvi. Kamen težog život mi je za moji velešani. Kočoracin, Kostaracin. A potežog odziv pusti od narodni dumi kleti. Ako kuća ne napravi so visoki šimši porti, kuća cel svet bratski mi je. Bratski srce što otvora. Ako žena ne donesov, mlada, verna, dobra ljubav, garkata borba sjaje, borba lšti. I ako mladi si godina po patišta, po drumišta, mladost gorka rasposeja, ti li beše što peješe,
Hajdu ti, majka ne rani. Sti pištot, borba iskike što leštat. Blaze reči na dušada. Blaze reči na dušada, ima zošto duša da je.